Изан АллахӀан гергахь Ӏибадат хуьлуш дац цуьнца ширк эдичахь. Муьлхха ширк а, АллахӀа ца магийна долуш долу ширк ахь АллахӀаца эдичахь, яъни Далла Ӏибадатца эдичи, Далла Ӏибадат лоруш дац иза. Жиммал, цхьа кӀеззиг хилар хӀума дац бохуш долу къамел дан дац, яъни тавхьид санна. ХӀунда аьлча, масала, адамийн масале дилчи, ولله المثل الأعلى. Адамаш вайна девзаш долу масале вай дилча, цхьана воккха Ӏелам стаг, вайн массарна вевзаш волу Абу Исхьакъ Хьувайнис далийра цуьнан масал. Иза стаг хилча, масала, цхьа кӀеззиг ширк деш бай ма дацара, и доккха ширк дацара, иштта жиммал ширк бохуш волу стаг стенга тера ву? Масала, боху цо, адамашка диллахь, шайга диллийша, боху цо. ولله المثل الأعلى. Далла уггар лакхара масал ду. Делаца далош дац, ва адамийн масалшца. Хьо хьайн зуда йолуш стаг ву, хьайн гӀайрат долуш, бусулба а волуш, хьайн дин долуш, оьзда, хьайн зуда йолуш, хьайн зудчунна хьо веза а бохуш, хьайн лелаш стаг ву, масала. Масала, боху цо, хьайн зудчуьнга боху ахь, хьуна хьо мел веза аьлла, хаьтти ахь зудчуьнга. Цу зудчо жоп делла хьуна. Шена хьо 95% веза, делахь цхьа 5% иштта, вай лулахо веза суна. 5%, 95 дукха ма ю хьуна. Но и 5% и вай сосед ву, даг чохь аьлла. Цо аьлча, хьо мегар варий боху цо. Хьо адам ду, хьо мегар вуй хьо боху, 5%. Мегар вац, реза хир вац, 1%. А дика ду тӀаккха, 5% вац, 1% аьлла. Цо цунна цӀе ма яккха, хьо хьеравер ма ву боху, ши бахьа хьалайолахь. Хьуна ца деза. АллахӀан уггар лакхара масал ду. АллахӀа цхьа кӀеззиг ширк бохуш, тӀаккха в процентном отношении ширкаш муха магадо? Яъни цхьа процент царна. Хьо адам долуш а ма вац хьайца шарик везаш, накъост ца веза хьо хьайца. ХӀунда хьайн зуда ю, личный, собственный транспорт ю бохуш лелаш ву хьо. Лулахо цхьаъ валахь цига метиться деш 1%. Яъни 99 хьоьга Ӏайдина 1%. ТӀаккха хьо реза вац хьайца накъост хилийта. ХӀунда вац хьо реза? Реза вац хьо хьайн тӀабиӀатца. Уггар лакхара масалш долу АллахӀ и реза ван муха гӀерта хьо, цу юккъе 1% ширк детташ, масала. Мел делахь 1% йоккха яц иштта, иза 1% иштта проблеск ширк хӀума ма дац аьлла, хьо маго гӀертачи, уггар лакхара масалш долу АллахӀан хьан ширк, цо хьан Ӏамал цкъа а къобалйийр яц. Хьо адам долуш а, хьо вац хьо иштта хӀуманна реза хьайца. Хьайн личный долчу хӀуманна, хьайца юкъа накъост вала. 1% реза вац хьо, АллахӀ реза хӀунда хуьлуш ву, шена ахь деш долу Ӏибадатехь ахь 1% дехьа яьккхинера. АллахӀа хьоьгара цкъа а къобалдийр долуш дац ширкца эдина Ӏамал.